Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmil ceza. Emma ba'd. Dersa me El-İşarat ve Tenbihat Ebu Ali Sina di behsa Burhanê de ye. Reqema me jî 295 e. Doğru ye. 295 Aynen, bele bele. Ve iza qile fi kitab el-Burhani. Ve iza qile fi kitabin. Di kitab ki kitabı vakta ku bê gotin el burhanu daruriyyu. İle el burhanu daruriyyu kelimê bê gotinê. Mana viya çi ye? Tamam. فيراد به ما يعم الضروري المورد في كتب القياس وما يكون ضرورية ما دام الموضوع موصوفا بما وصف به. Bele. لا ضروري الصرف. Şimdi vakta ku di kitabek da bê gotin burhana darurî. Tenî me got burhan du darurî û yek jî di jî û eva ekserî. Vücudiya ekserî. Evet. Arba suviyaneka. İca vakta ku bê gotin burhana darurî مراد بذي چیه فيراد به ببرهان الضروري ما يعم الضرورية الموردة في القياس أو الضرورية كنت قياس دا وارد به يعني أو قضيانة. Evet. تمام. Evet. وما يكون ضرورية Evet. ما دام الموضوع موصوفا بما وصف به. Evet. أو ما يكون ضرورية يكون ضرورية ما دام الموضوع موصوفا بما يعني حتى يكون موضوع مبتدا موصوف بويخ وصفه بوي خبري بوي ما, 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 ما دام زيد قائما مثلا. Ya men bêjin, katiben bêjin, ya tiştekî ku daruret tê de hava. Bele. ما دام الموضوع موصوفا مثلا ما بما دام ما دام وصف زيد به ما دام الانسان ضاحكا. ما دام الموضوع موصوفا بما وصف به. Tamam. Hatta ku bi wê wesfê mesela em bibêjin kî natiq em bêjin lo. Evet. Natiq darurî ye. Bele. Dahek lazımî ye ama natiq darurî ye. Evet. Ne var e? Ne daruriyül sarfu daruri daruriya murede kıyasi ya daruriya ku mevdu mevsuf bi vasfeki be ku ew vasf ji mevdu ehra daruri be yani illa gele bu vasfeti daha. Evet. Lel le daruri bu sadece ama daruriya nave daruri tene yeterli nav. Evet. Yani gere darureteki nitelikli be veki ku dibêjin yani ha. Evet. Ew nitelika wî ya darureta ku di qiyasê da warid dibe ya jî darureta ku mewdu yani mübteda wê daruretê mewsûf e yani ku sifetkî xeberkî jê re tê ew ya ew ji wê xeberê rast darureta wî heye. Evet. Zarurî ye illa gere evî tiştî ew a be. Evet. وقد يستعمل في مقدمات البرهان المحمولات الذاتية على الوجهين الأولين اللذين فسر عليهما الذاتية في المقدمات. Bele. وقد يستعمل في مقدمات البرهان المقدمات البرهان ده ذكر كرني تستعمل كرني أي يستعمل المحمولات الذاتية Bele. أو محمولات الذاتية. Evet. يعني محمولات ذاتية أنا محمولات عرضية أنا. Evet. محمولات ذاتية أم يكون أفهم يعني بوي أو بوي نتالي قوية وكي وصف أو قوية وكي تعريف قوية Evet. وكي حالي المحمولات الذاتية على الوجهين الأولين سرهد وجه أول بشبه ضرورية الضرورية الموردة في القياس والضرورية كما دام الموضوع موصوفا به. Evet. لا ضرورية صرف نقد. Evet. الوجهين الأولين الذي فسر عليهما الظرفية في المقدمات ku di muqeddîmatê de bûye hoy hatiye wesifkirinê. Gotina muqeddîmatê derûrî ya derûriya ku qiyasî ye ya derûreta ku mewsûfê bi wesfê ye. Derûriyeta madam el mewsûf mewsûfen bîma wisife bîhî. Belê. Em Ya eqûlû metnê dewam nekin. Sida ez xwe hindik maye, pir hindik maye bila biqede. Hey tê da ew nemane me tê da xwe da sê xelas kir. Rehet e vay me Eqûlû fehm qed kir. Me viya me me metnê fehm kir ha. Em ê çima şerhê bixwînin? Kala şer tişkî xweşik dibêje ha bila xerab tişkî nabe. Eqûlû qed metnê mutalaa nakî tu me. Muqeddimat Burhanî xemsetun. Şerhê mutalaa neke metnê tenê mutalaa ka. Belê. Ê haydi îro bira wa be. Metn ji nayê famkirin ya. Şeraîtê muqeddîmê Burhanê 5 in. Muqeddîmatê Burhanê yanî qiyasa ku netîce jê çê dibe şertê wî 5 in. Tamam. Bir. Eweluha ewilî wî ev e. En tekûne amme en tekûne Eqdeme min netaiciha bi'teb'i. Muqeddimet gere pêştirî be ji netîcê berî netîcê be tebîî olarak berî netîcê be litekûne ilelen leha. Ji bo ku evan muqeddimeta bibin illet ji bo netîcê re. Mesela El-alemu mutegayyir ve kullu mutegayyir hadis. Belê. Ji tegayyurê illetê hudûsa alemê dibe çi? Dibe tegayyur. Dibe tegayyur belê. Te got el-alemu hadis ve kullu el-alemu mutegayyir ve kullu mutegayyir hadis fel alemu hadisun. Demek ki ev net ji vê netîce ku fel alemu hadisun sebebê wî yanî ku illetê ku hudûsa alemê bû çi? Bû texyîr. Yanî bû ew tiştê ku ji qiyasê tê famkirin. Miqedîmatê qiyas. Wesf evî bû bir. Wesaniye satê duya ev e. En tekûne eqdeme mînha. Gere muqedîmat ji illetê ji netîca pêştir dibe, berî netîca be. Ya dî ewilî muqedîmat ji wan muqedîmata netîce derdikeve. Gere pêşdatir be. Eqdem be jî îndel eqlî li cem eql pêşiya wî bin. Yanî ewilî texeyûr çêbibe paşê hudûsê tu jê fam bibî. Ey yekûnu a'rafe mînha. Yanî ku muqeddîme ji netîcê daha belirgînlîtir be. Yanî ku te got mutexeyîr wa tu lê dinêrî hinkî xera dibe, hinkî deprem lê dikeve, hinkî zelzele dikeve, hinkî dibe şev, hinkî dibe roj, hinkî dertê, hinkî derava. Dime ev texeyûr elametê hudûs e. Vê texeyûra di berî ku tu fêma hudûsê bikî ewilî tu hema texeyûrê jê dikî. Texeyûr berî ye. Çima? Lîtekûne ilelen lîtesdîqî bîha. Ev ya gere ev miqedîmat di cem eqil jî di pêşiya daha famkilîtir bin ji netîcê ji bo ku bibine illetê ji bo tesdîqa bi netîcê. Wesalîsûa, şertê siya ev e. En tekûne minasîbeten lî netaîciha. Muqeddîme, en tekûne muqeddîme nasîbeten minasib bin lî netaîciha ji netaîcê xwe re. Netîcê xwe re uygun bin yanî. Ne wisa? Yanî wezalîke çawa uygun bin? Bi en yekûne mehmûlatuha zatiyeten li mewdûatiha bi ehedil me'neyeynil mezkûreyn. Bi en tekûne mehmûlatuha mehmûlatê evan muqeddîmata zatiyeten zatî min li mewdûatiha ji mewdûatê van muqeddîma re ew tê wan Mehmûlatê wan ji mewdûatê wan re zatî bin bi ehedil me'neyeynil mezkûreyn bi yek ji wan her du manayê ku me gotin ku ya derûreta qiyasê ye ya derûreta îhtisafê ye. Ha ji te ne were. Te dî ku me got kî bi du derûran e. Feyu'emmu ma darûre el-mewrede fil kitab el-qiyasî we ma yekûnu darûriyeten ma dame el-mewdû'u mewsûfen bîma wusife bîhî. Tamam. A ev e. Tamam. O du ya bû. Erê. Aha. Ev ya bû. Fi nehcil ewel zatiyet li mewdû'a bi ehad el ma'neyên el mezkûreynî fi nehcil ewel di nehca ewil de jî me zikir kiriye bi texmîna min sehîfa wî 19 e. Ê tamam tamam ez wan neçe neçe ve e'nî Ha? ez zatiye we dibêje e'nî ez zatiye el الذاتية muqewime المقوم Ha? الذاتية المقوم Ha? ew zatiya ku muqewim e yanî qîwamê wê yanî heqîqeta wê gerçekiya wê dide ew kirinê bellîkirinê wel erede zatiye wel erede zatiye ered bi xwe ne zatiye ew ereda ku tê nisbetdayîn bi bal zatê ve. Yanî ereda zatî yanî eva ku di birincî derecê de ye ha. Mesela wekî dahik ji însanê re. Tamam. Ama hesas dahik ji hesasê re na. Men. Bu tamamê hesasa dahik nene. Men. Ama tamamê insana dahik. Men. Mana bi en yekune mehmulat ve zatiyeten li vel yani el zatiye el mukavvim vel aradiye zatiye aradiye zati ev e yani ku çi ye ewa ku ku nefsa xwe miqewim e û ya eva ku ereda zatî yanî wekî ku ana me got natiq na natiq na dahek ji însanê re çunkî dahek ew ke qase ye û natiq fesl e. Mane. Herî kulliyatê xemse me got cins. Em bên cisim ve ya heywan. Em bên fasl. Ne var e? Mene. Heywan mesela cismin, namin, hassasın, mutaharrikin bil irade. Mene. Ya faslaviye. Mesela insan, em bên cinsi insanı çiye heywan. Xassa insanın içine natikune. Xassa insanın içine dahikune. Öyle. A dahikun jî dibe, dahikun jî dibe ama ji insanine re dahikun dibe, ji hesasine re ya ji heywanine re dahikun nabe. Çünkü ji tamamê efradê heywanê re dahikun tune, ji hinka re heye. Mene. Ya çima ku wel erede zatiye fe innel garibe la yufidul ilme bima la yunasibuhu. Fe innel garibe ê ku ne eradê zatî be yanî xerîb nîn be, beîd be, xerîb jê xwe gotinê ev ya la yufidul ilme fayda ilmê nade bima la yufidul ilme bima yunasibuhu. Fayda ilma bima yunasibuhu nade. La yufidul ilme bima yunasibuhu. Vel binêre ev ya dibe çi? Ev ya ê siya bû ne wisa ha? La yufidul ilme bima la yunasibuhu. Ma la fayda ilma bima la yunasibu bima yunasibu nade. فإن الغريب لا يفيد العلم بما لا يناسبه يعني أن الأعراض الغريبة لا يفيد العلم بالأعراض الذاتية. أعراض غريبة فإذا علم بأعراض ذاتية ناطن التي هي محمولات مسائل العلم ويقال لا البرهان كما أن النتيجة هي إثبات العرائض الذاتية فلا بد من استعمالها في المقدمات لتكون مناسبة أو بعين مسألة أنا گووەکی ku tu ji însanê re tu dahek bînî û tu ji heywanê re jî tu dahek bînî daheka ji însanê re dibe ereda zatî ye ama ewa re ji hesasê re xerîb e. Yê her efradê hesasê mewsûfê bi dihkê nîne. Alo. Seyda. Ve rabi'uha ê çaran en tekûne darûriyeten. Miqeddime gere darûrî bin. Îma bi hesebî zatî ve îma bi hesebî wesf. Belê. Yanî ya bi heseb zate wî darûrî bin ya jî bi heseb wesfa xwe darûrî bin. Ê ku bi heseb zatê darûrî bin yanî wekî miqeddîmatê qiyasî ye. Ê ku bi heseb wesfê darûrî bin Wekî ku te dî me got çi? Di pêşiyê de me got kî en tekûne ma tekûnu darûriyeten madame el mewdû'u mewsûfen bîma wusîfe bîhî. Erê. Ey tekûnu mutleqeten urfiyeten şamîleten lehuma. Mutleqê urfî yanî mutleqê urfî ew ê çi bû? Ew mumkînê mumkînê Mimkînê derûrî. Erê. Mimkînê derûrî. Şamîleten lehuma şamîlê derûreta bihesebî zat û derûreta bihesebî wesf. Belê. Fedalîke çima gere îlla derûrî be ya biheseb zat ya biheseb wesf? Lienne el-mehmûle ala şeyin bihesebî cewherîhî Çimkî mehmûle ala şeyin bihesebî cewherîhî. Erê. Ve huve el-mehmûlul minasîbu lil-mewdû'î. Mehmûlê ala şeyin biheseb zatê xwe, ê ku mehmûlê ku minasibê ji bo mewdû'ê ev ê ku biheseb zatê ye. Erê. Yanî ê ku bê hemilkirinê li ser mewdû'ê biheseb ana mesela Em bêjin Dahak ji hesasê re bi heseb mewdû'ê nine ama ji însanê re bi heseb mewdû'ê ye. Erê. Ve rubbema la yezûlû ve huvel mehmûlul minasib lil fe rubbema la yezûlû bi zewalil mewdû'î. Mewdû'a re jî naçe ew. Erê. Ema huwe aleyhi hale kewnî mewdû'en. Mewdû'a re ew li evê wesla li ser halê mewdû'a halê ku mewdû li serê bîye ev wesf ji wî jê derna ew wesf jê naçe. Ew naçe belê. Yan naçe ve rubbema yezûlû cana jî dere. Fedalîke ev mehmûlê minasibê ji bo mewdû'ê rubbema yezûlû ve rubbema la yezûlû li'ennehu yenqesimu ila ma yuhmelu aleyhi bisebebi ma yusawîhî. Çimkî ev mehmûl tê teqsîmkirinê bi bal wî mayê ki îla ma yuhmelû eleyh tê hemlkirinê bi ser ku di denga wî de ye. Mesela kelfaslî. Em bibêjin em bibêjin ji însan ra lahik. Wehe mimma yedullu bi zewalî new'iyeti zalike şeyî mesela ku însan hara dahikiyet jî dere. Ve îlâ mâ yuhmelu aleyh bi sebebî mâ lâ yusâwîhî. Ku ne denga wî de ye. Kel cinsî. Mesela tu bînî tu bînî faslê tu dahikê hemil bikî li ser heywanê ê temamê efradê heywanê dahik nîne. Rast. Yuhmelu aleyh bi sebebî mâ lâ yusâwîhî. Kel cinsî. Ve hâzâ rubbemâ yezûlu bi zewalî new'iyetî. Ev ya ku new'iyeta wî here ew dere. We rubbema la yezûlû. Carna jî nare. Carna dare, carna nare. Yanî ku mubtela here jî carna dare, carna nare. Mesela wekî çi? El xefîfû îzâ humîle alel hewaî. Mesela xefîf wexta ku here ser hewayê fe innehu yezûlû îzâ zale îzâ sare mae. Wexta ku ew xefîf mesela ew hewayê ew buxar e. Ew buxar wexta ku bibe av ji hewatiya xwe derdikeve. Derdikeve. Wela yezûlû îza sare nare. Ew ku têkeve tebeqê pir germ û bibe agir, ew ya ew buxara wî ji buxartiyê dernakeve. Fel mer'iyyu Îza humîle alel eswedî tiştî ku dê dîtin. Wexta ku hemil bikin vê eviya ev dîtî reş e. Fe înnehu yezûlû îza sare şefaf e. Wexta ku be şefaf ew reşîtî jê dere. Ku reş be ne şefaf e. We la yezûlû îza sare ebyed e. Ew mer'î ku bibe spî ev yanê ka çi ye ew spîkayî jê nare. Newsa. Xwe berê spî ye. Erê. Edderûrîyû bihesebî zatî, bi heseb zatê xwe derûrî be, rubbema la yeşmelû zaîle, ew yek derûrî ye, şamilê ser zaîlê nayê. Erê. Bi zewalil mewdû'î emma huwe aleyhi hale kewnî mewdû'en. Derûrîyê bi heseb zat, şamilê ser la yeşmelû zaîle bi zewalil mewdû'î, ê ku mewdû here mesela di vir de ku hewa biçiya, Hewa biçiya ku em bêjin bibiya agê av ew buxar diçû. Buxariyetê derdiket. Mesela mer'î wexta ku bibe eswed ev yanî ka bibe şefaf ev eswedtî dere. Ku bibe spî eswedtî nare. Yanî çi mer'î nare. Mer'î nare. Mer'î nare. İza derûrî bi hesebî zatî rubbema la yeşmelû zaîle bi hesebîl mewdû'î emma huwe aleyh hale kewnî mewdû'en. Carna jê nare eynî bûya wey dimîne wekî ku mesela em bibêjin xefîf xefîfê me nebe av bibe agir. A nabe. Û aleki mewdû'en. Wel meşrûtû bi kewnîl mewdû'i ala ma wudi'e Meşrûtê ku bi kewna mewdû'ê li ser ma wudi'e be, yegişte be, ev ya yeşmilul cemî'e, şamilê ser ê ku dare jî ê ku nare jî. Rast. We xamîsûha ê 50 jî ev e, En tekûne kulliyeten. Mene. Yanî muqeddîma gerek kulliye be. Erê. Ji bo ku netîce jê derkeve. Mene. We heye kulliye di vir de hawina en tekûne mehmûleten ala cemî'il eşxasî. Tamam. Mesela temamê eşxasê însana dikarî bê dahik. Tamam. We fî cemî'il ezmînetî. Tamam. Hemlen eweliyen ey la yekûnu bihesebî emrin e'emme minel mewdû'î. Tamam. Bi heseb emrekî ku ji mewdu'ê da amtir be nîn be. Erê. Fe innel mehmûle bi hesebi emrin e'emme mesela kel hesasî alel însanî. Divê însan çi ye divê hesasûn e. Erê. Ya tamamê tamamê efradê însana hesasûn e hema her hesas însan nîne. Ê rast. Yanî mehmûl dibi da ji mewdu'ê amtir e. Ê rast. Amtir e. La yekûnû mehmûlen hemlen ew hemel hemla ewelî nîne ama dahik ji însanê re hemla ewelî ye. Bene. Yanî tu însanê ne dahik be tune ama tu însanê ne hesas be ama tu hesasê ku her hesasê ku însan min tune ye. Bene. Me got ki hemlen eweliyen ey la yekûnû bihesebi emrin e'emme wela bihesebi emrin exesse minel mewdû'î. A na ew jî nabe. Bi emrekî exess he ji mewdû'ê be jî gerenî. E xastir be jî nabe. Fe innel mehmûle bihesebi emrin exesse keddahikî alel hesasî. Mesela îca dahikê dibê hesas kî ye? Hesas kî ye? Dahikûn e. E. Ev ya ev dahik ji hesasê re xas e. Erê. Evî dahikî la yekûnû mehmûlen ala cemî'î ma huwe hesasûn. Erê tamamê hesasa dahik nînin. Bel ala ba'dî ser hingî hesas e. Erê. Madem wisa fela yekûnû hemluhu aleyhî kulliyen. Ne were. Hemla dahikê li ser tamamê hesasa ne kullî ye. Tamam. Hemla hesas li ser tamamê dahika ne kullî ye. Yanî tamamê hesasa dahik nînin yanî. Rast. Hara rahat hara hara hara. Bala vî jî bizan be. Ennel exîreynî min hâzîhî şurûtî. Şertê pêncan tekûne darûriyeten, evê şeşa kulliyeten. Darûriyeten kulliyeten ê pênca yanî. Tamam. Yehtassanî bil metalîbi darûriye vel kulliye. Ê ji bo şertekî jê kullî bin şertekî jê darûrî ye. Vana xasê bi qiyasê kulliyê darûrî. Tamam. Wextesere Şeyx hahuna ala zikrî şerteynî, darûriyet û kulliyetê min hâzihil xemsetî. Ji va her pênca îxtîsasê ser diya kirine. Wehma ew her du çi ne? Es-salîsû en tekûne minasîbeten li netayiciha û we-rabiû en tekûne darûreten. Minasib û darûrî. A me hece tenê gotiye. Bele. Herî pêşî re got ku we îzâ qîle el-darûriyû İşte el-burhanu daruri ma ye'ummu daruriye el-murede fil qiyas ve ma yekunu daruriyeten ma dame el-mevdu'u mevsufen biha la daruriyyu sarf. Tamam. Yani uygunê hevdu be ha. Belê belê. Ku dibe uygunê hevdu. Belê kerem kezno. Ha. وذلك لأن الأول مناسبة لنتائجها يختص ببرهان اللمي. أنا برهان جي ددو أنا برهان اللمية هي برهان الإن إنية هي. أنا أنا. إنية. A limî yanî çima ewa ye a innî eger ewa be ewa be eger ewa be ewa be. Tamam. Ve senezkuruhu em ê zikir bikin maa şertê sanî digel şertê didiya jî ku çi bû? Şertê didiya jî ku daruretî bû înde zikrî eqsamil burhanî. Bele. Zikra eqsamê burhanê em ê wextê gavê zikir bikin. Êma dime salis gotiye rabi gotiye îja ê din. Ê mesela ê pênca heye, evê didu yekê heye, ne were. Wel xamîsu yenderîcu bil quwetî fî şerteynî. Ê pênca jî ku en tekûne kulliyeten. Ev kulliye jî daxilê di minasibet û daruretê de ye. Bara daxil e dê belê. Ve zalike li ennel hemle ala cemîl eşxasî ve huve hasrul qediyetî ye. Ev ya bû çi? Û bû ne bû minasîbeten li netaîcîha. Tamam. Ve kewnuhu fî cemîî ewqatî munderîceten fî daruretil hukmil mezkûrî. Tabi. Ew jî ew jî dikeve binê wî. Ew jî Cemîî ewqatan dibe derûrî. Ev. Tekûne kulliyet, ev jî dikeve bin kulliyetê. Ve kewnuhu eweliyen yendericu fî kewnî zatiyen. Eweliyen jî ku got eva ewile digot çi? Ve ma yekûnu ma yeummul daruriyye el-mûrede fil qiyasî ve ma yekûnu daruriyeten ma dame el-mewdû'u mewsûfen bîma wusîfe le darurî müsterku. Bu ewelî yendericu fî kewnî zatiyen. Bil ma'ne sanî ala ba'd el-wucûhî bi ma'na diya li ser hingî weciha. Bele. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ya na.